a ke na taba ke ba bakae ba o roakileng empa se nka o netefaletsang sona mohaunten re tlo fitla e ka re ka lo etsa ntho re bitsang self introspection ra lo batla tsela re ne re matha hantle empa ke mang ya re sitisitseng o tseba nnete le ne le ratana le le bana ba motho ke mang ya le sitisitseng o tseba nnete le ne le ratana le le mmelentate le dimpho tsa lona le ne le di bona ke mang ya le sitisitseng o tseba nnete o tla lentswe lena ke a leboa bonolo ka o le qala hodimo kwana le re empa ke nyatsa se le seng ho lona ke obane le lahlile lerato la lona la pele le rerisana ha le etsa dintho ho senyeile kae le ne le tshwarelana ha e mong a kgutshilwe empa ho senyeile kae le ne le atisa ho rapela mmoho empa ho senyeile kae le ne le atisa ho dula le rere taba e le sitisa mmoho empa ho sitilwe kae le ne le matha hantle tsietsi hlaile kae bosumba tsatsi lena ana modimo a re bona na malapa fela woo hey ke sitwa ho theolela dimpho tse leng kupileng tsona ka baka la boikgomoso mo ke bo bonang ka hara lapa la lona ke sitwa ho theolela dikarabo ka hara bophelo ba lona hobane ke bona boikgantsho bo leng ka hara pelo tsa lona ke sitwa le lwanela hobane le batla ho itwanela ka hara bophelo ba lona ke sitwa le etsa ka mohau hobane le ntebetse ka hara bophelo ba lona le ne le matha hantle ke ne ke kgahlwa ke tsamao ya lona ke ne ke kgahlwa ke kopano ya lona ke ne ke kgahlwa ke boikokobetso ba lona senyeile kae le ne le matha hantle ka fumana molaetsa kwano a re moruti ka ro ka hara lelapa laka ke se ke robala kwana ntate o robala kwana hobane ho rena boikgomoso ka hara lelapa ene ke sa le monyane dilemo ko kopela dithapelo ngwaneso e ka o ka finyella ka hara motswa sotsotetse ke batla wena ya reng ntho di kwaleile ntho di fasahane ha ona ntho e lokang ha ke tsebe na ho kwaleile kae ke mang ya sitilwe ke batla o nthomelle molaetsa kapa o ntetsetse ke batla o ya le wena thapelo 0630737540 ke batla batho ba reng moruti lapa la ka le a fela ke batla batho ba reng moruti bophelo ba ka bo ya qhalakana ke batla batho ba reng moruti bophelo ba ka bo kopakopane ha ke pele ha ke morao ke batla batho ba reng moruti mphotse modimo a ntlhonolofaditseng ka tsona di a mphonyoha a ke tsebe ke sitilwe kae ke batla batho ba reng moruti kgotswa ke sa itseba ke batla batho ba reng moruti a ebe ke nna sitilwe ke kopa o inyatsa pela modimo ke batla batho ba bolelang ka nnete masiona ya re ke batla batho ba etsa maipoledi a nnete ke batla batho ba re moruti le puo tsa ka ka nna ba ke tsona tse sentseng bophelo ba ka
Messi amat Hamele Koa 063 073 7540. Mahlomoleng amakhalu. Ke batla batho ba re moruti ke hloka fela o inyatsa pela modimo. Mohlomong ke re dintho di a senya ka thi di senya ke molomo wa ka dumela. Ka Muhammad ke a phela. Amen. Moren. Yeah. Ke le ba khaitse. Amen. Modimo ya dipelo utlwa maipoledi o bo amohele maipoledi ya nnete baneng ba ha. Ere ke ba etelle pele jalo ka motlotsuwa. Ke kopa o lo ntshebedisa mo ke ileng ka sitwa le nna ka kgotswa ka kgesmela ka kgahlwa ke tsa lefatshe o ntshwarele. Bana ba hao ba skebe ba sitwa o arabelwa ka baka la ka le nna ka ditshito tsa ka tsa bophelo. Mo mamedi dumela. Ntate ke kopa ho ba wa pele wa o inyatsa pela fahleho sa hao. Mohlomong dimpho tsa bophelo ba ka tsa lelapa la ka di kwetse ka baka la ditshito tsa ka. Ke kopa ho ba wa pele wa o inyatsa. Ke kopa o inyatsa Modimo. Ke kopa o ikopela tshwarelo pela fahleho sa hao. Ke a thapelo. Ha ona phoso ke kopa e bua hape. Ha ona phoso lenyalong la ha. Ke ka ho hona jwale lenyelo ile na lo kenyetsa ho tinehela molekano wa hao o fedisa pelo. Empa o makale re be se re makala. Bosiong ba hae tlholohelo wa mohlolelwa ha qala fitla wa motinehela. E batla o amoha tsena tse ntle bophelong ba hao. Ha re rapele. Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang. Ke kopa ho ikatumetsa ke be wa pele la bonamelo ba maoto a hao jwalo ka mohlanka motlotsuwa wa hao Lefa Pheto. Ke kopa ho inyatsa ka leleme la ka diketso tsa ka dipuo tsa ka metsamao ya ka mehopolo ya ka ya borra eo ke neng ke sa tlameha hore jwalo ka mohlanka ke neng ka atomela pela bonamelo ba maoto a hao ka diketso tseo. Ditekong tsa senama, ditekong tsa ho hitwanela, ditekong tsa bobe tsa borra. Ke kopa ho inyatsa ke ikopela tshwarelo pela bonamelo ba maoto a hao. Ho inyatseng haka ke atometsa bana ba hao ba inyatsang, ba bang ba inyatsa dipelong, ba bang ba letsitse, ba bang ba rometse melaetsa,
ba ba modimo ba sentse ba na le boikgantsho ba ho inyatsa pela hao, ke ba kopela tshwarelo. Ho kopeng ha ka tshwarelo modimo, ke kopa ho ba sehlabelo ho wena sa lefatshe la hao, hore ka tshwarelo ya ka o ba tshwarele le manyeloi a ska ba theoha ka bohale hodima malapa a bona, hodima maphelo a bona, hodima mmele ya bona. Mohlomo modimo ba bang ba otluwa ka baka la rona ba tlotsuwa, ba hlolwang ke ho tsamaya ka nnete eo kileng wa re ruta yona. Ntshwarele modimo, ntshwarele Jehova. Ka thapelo ena ke kena ka hara malapa bao bana ba hao ba kileng ba tsamaya ka nnete, empa ba kgotswa boikgomoso le boikgantsho, ba kena ka hara lelapa ho se tshwarelane, hwa busa hwa rena ka hara malapa. Makoko a rena ka hara lelapa, borona ba phahama, nama ya phahama, moya wa theoha. Empa ka jeno ke kopa ho di fapanye. Ha o phahame moya, ho theohe nama. Ha o phahama moya, tshwarelo e tla ba teng. Ha o phahama moya, boikgomoso bo tla theoha. Ha o phahama moya, boikokobetso bo tla ba teng. Ha o phahama moya, puledisano e tla ba teng. Ho tsamaya mo thapelong o tla ba teng. Ha o theoha nama, Satane re a mo hlola. Ke rapella mesebetsi ya rona matsoho, e bang ka jeno mohlomong dikgulakgulano dintwa di ratse re tswelang matla, ke ka lebaka la lenyeloi le re furalletseng, ka lebaka la ho itebala hore na re bomang. Modimo re kopa tshwarelo. Ntate ho letsitse bontate, dihloho tsa malapa, ke ba kopela matla, ha se ka nna empa ke ka wena, hore be letsatsi la Sontaha mehlolo ya bona e tlatla e theoha, hore be ka letsatsi la Sontaha dikarabo tsa bona di tlatla di theoha. Ho letsitse bomme ba bang ba rometse melaetsa, ba kula moyeng, ba bang ba kula nameng. Hafola bohale ba hao modimo, ho ba o ba file neo e bang ka jeno maoto a opa, mmele ya opa, dihlodi ya opa, mahlo a fifala ka baka la bohale bo theohelang ho bona ka bona. Ba tshwarele modimo. Ke kgaola dikotsi tse re neng re di tjhetswe ka lebaka la ho itebala, o no so re furalletse modimo. Re kopa tshwarelo Jehova, dimpho, di-promotion, tjhelete tsa rona tseo neng o di kwetse ka baka la boikgomoso le ho itebala, re kopa tshwarelo. Bana ba rona ba tswile taolong ka baka la hobane rona dihloho, batswadi, re tletse boikgantsho, re itebetse. Re tshwarele. Kgaola maleme reng ha a bua dipolelo tse sa lokang. Ke kgaola mantswe a reng ke se ke dutse hobane ke duletse bana ba ka, ke a kgaola mantswe. Ke kgaola mantswe a reng ke tla reng, ke mantswe a tletseng boikgantsho le boikgomoso. Empa ke kgutlisa pelo le mantswe a reng ha o le thata, re bua mantswe a reng ke mmolella ditsietsi tse nkgathatsang tsa lefatshe, ke rola tsohle le kunutung le morena. Ha e ska ba thapelo e tletseng bonna modimo ena ke e rapelang, empa ebe thapelo e tletseng boikokobetso. Ha ebe thapelo eo ka yona ke ikgopolang hore o kile a mpeya letshwao la hao, o kile wa ntshupa, ntate wa ntshupa hobane ke le ya lokileng, ebile wa ntshupa hobane ke le ya hlwekileng. Nkgutsetse tseleng tsa hao, le tsela yo lefatshe le neng le atisa ho mpona ka lona, nkgutsetse tseleng ya nnete ya bophelo. Ntate ke rapela ke o tshepile, tle re tsatsi lena le letjha le tjhaba, le mpho tsa hao tse ntjha di tjhabe. Ke rapella tsatsi la Sontaha, ha o moleko, ha o boloi, ha o diabolosi,
a tla ema hore sitisa o lo phetha thomo ya hao. Ke hlwekisa tsela khutlong tse nne tsa lefatshe mo bana ba hao ba tla tswang qalong tse fapaneng, ba tswa hole le haufi, ba bulele ditsela. E tle ra ba kena ka ra motswa soltsotetse le mpho tsa bona be di ba emetse. Ke a rapela wena tau ye kgolo ya leloko la Juda. Ke a rapela wena Mesia wa bophelo. Ke bitsa wena ka lebitso le matla, lebitso la Ntate, la Mora le la Moya o hallang. E a dumelang a re amen.